sindra punzer. Volta in sananda arnia havras. Nago vecchie buche mattabung. Sin sin tornis mure di alettava. Mattianoco. Mattian, sin hoian silma per sul. Aim sin et mila che s'accusit. Sovit sitza minna o mate. Avamit te ver, cura min. E ma vai team. E ma vai team, cura nit mo iottu. Hirmu son sel belia scui. E ma vai team, el da vin sul seda. Halvasti sul kõik sella. Rõõrid, kollid, mürgipuud ja mürkad, ussid inimsööjad ja katk! Ei! Joo, hämmik on nii suur, kihvodega mees! O, tead sa minnid, ärritasid! Ema vaid teab, mis on sulle õige, palun kuula minnid sa! Jäta jutted välja rutsul, ema! Mis on sulle õige, hukka saad sa päin. Äbari knarts, nagu hiire poeg, nad elusalt su söövad saad. Ruma ja naiine, kõigas näha heabaid, oskad ja see ongi kõik. Oh, roti poeg, mõistus tule koju, räägin, sest mul oled armas. Ema mõistab sind ja aru saab ja tingimus mul üks on vaad. Rapunzel? Ja? Ära enam iial palun luba lahkuda siit tornist. Jah, ema. Oh, ma armastan sind kogu südamest. Mina sind rohkem. Mina rohkem kui rohkem. Sa võid seda kahetseda.